Мынам нимы Елена Петрова, вордӥськи мон Ӟозгуд починкаын, Вавож ёросын. Ньыль арзэ тӥни дышетски УдГУ-ын, Институт истории и социологии со нимаське, а азьло сямен исторический факультет, а направлениез тӥни история вал. Мынам нимы Прозаев Женя, мон йылпумъя ай Ижевский государственный технический университетэз по специальности ракетостроение. Тани ужаны кариськи бере, уже ай сыӵе, троссэ кулэ тодыны, троссэ кулэ валаны, аслым усьтонъёс но карылӥ тӥни, пока тани та выставкаез оформлятӥ, шуод-а, мар-а. Трос адямиоссэ, если честно, мон ачим уг тодӥськы вал, пока лэсьтыны выри, тодӥ, шуод-а, мар-а. Тани, например, Нина Петровна Бакишева. Мон, честно, уг тодӥськы вал, что милям ёросамы вань сыӵе дано актрисаос, театрын шудӥсьёс. Та музее ужаны мон лыктӥ кивалтӥсь луыса. И аслэсьтым ужме мон кутски выставка лэсьтыны кутски, а мар-а шуод. Дышетскон дыръям мынам улонысь кошкиз атае. И хозяйство бадӟым, мамалы юрттыны кулэ. Но мон дышетскисько вал на соку. И дышетсконме йылпумъям бере, начал рассматривать вариантъёс, кызьы можно бертыны, мар мон каро бертса. Бертӥ гуртам колхоз «Колосэ». Кивалтӥсь доры мынӥ и юай, Красильников Владимир Анатольевич доры. Вот мынам бертэм потэ, бертӥ ке, кинэн мон ужаны быгато? Давай, шуэ, милям техник-строительмы уже пенсиын ини. Давай со вӧзы тонэ пуктом, адӟом, пӧрмытӥд ке, кылёд, ну, адӟом, мар луоз. И вот ужаны кутски со вӧзын. И озьы луиз, что соиз техник-строитель кык-куинь толэзь ортчыса кошкиз. Тани та Кузебай Гердлэн музей юртэз сярысь мон тодӥсько вал. Школаын дышетскыку ми огпол гинэ ӧм ветлэ татчы, ветлэммы вань. Татчы ужаны вуэм бӧрсям мар ке визьзэ, мон вроде как татысь ӧй но адӟы, ваньмыз озьы ик кылемын, кызьы вал. Лидия Сидоровна, мон, знаете, кемалась учки вал ини тани та губи шоры, и тӥ мыным таки ӧд вералэ на, мар вал со татын кыле. Азьло дыръя тани таӵе губиосыз возё вал гур бордын. Губилэн нимыз сеньки губи. Осте. А ӟуч сямен? Ӟуч сямен шуо гриб-трутовик. Музейын ми кыкнамы ужаськом. Туж бадӟым тау кулэ шуыны методист по музейно-образовательной деятельности Соколова Лидия Сидоровналы, со мынам буркие, со ваньзэ тодэ, ваньзэ вала, туж зол мыным юрттэ, и со понна мон солы туж бадӟым тау шуисько. Как мар ке, мар ке, дак мон сразу: «Лидия Сидоровна, таиз кытын но? Лидия Сидоровна, нош тазэ кызьы каром?» Тани та губиез кутса, мыно вал вӧзысь бускельёссы доры. Озьы дасяло вал-а ваньмызсэ? Осте. Мыно бускельзы доры, бускельзы тыл сётэ вал. Ки уг сутскы, тылын уг ӝуа, доразы ваё, собере пелляса арато. Писпун со тани таӵе луэ. А кытын именно будэ со? Сеньки губи. Куаро писпу вылын. Тани мыным выль специалистлы кулэ именно сыӵе адями, сыӵе юрттӥсь, ваньзэ тодӥсь, валась. Вообще, можно даже шуыны, что мыным повезло, что мынам вӧзам вань сыӵе адями. Ужем луиз ке, ужалоз со, толалтэ уз ужа, и всё, всё бесполезно, так ведь? Озьы укшаз, али именно бадӟым стройка милям кутскиз. То есть вакуум-насос но. Пуктыны кутским ферма, ну, для дойного стада на 1600, 1700, 1600 голов. С каждого шкафа. Со комплекс луоз ньыль коровниклэсь. Ньыль коровник и шораз молочный блок. Молочный блок. Вот, ми али планируем кык коровникез и молочный блок. Сое пуктэм бере запустить карыны. Ну, милям со пуктэмын ини. Вот отын али внутренние работы, отын трос. Таиз милям молочный блок, татын скал кыском. На данный момент али Москваысь строительёс вылэмын, соос бичало оборудованиез. Татын кыстӥськоз 50 скал. Молочное оборудование типа карусель. Соос трос пумало, таиз карусель. Татӥ скалъёс пыро, карусель берга. Пока карусель берга, скал кыскиське, и уже та пал дуртӥз круг лэсьтыса, скал потэ и мынэ дальше коровниказ. А татын тоже сӥё. Ну, чебер. Тоже фотографиез прикольно. Дышетсконме йылпумъяй, малпаськыны кутски, кытчы медам ужаны кайисько. Дышетскыкум малпасько вал, анайлы но верасько вал, мон ни за что та Вавожады уг берытскы. Но мар луиз? Улон ваньзэ ас интыяз пуктэ, а мар-а шуод, тӥни мон берытски, и даже не Вавоже тӥни кайиськи ужаны, а тӥни матыгес гуртэлы шуод-а, мар-а, парчие гуиз потке. Кызьы ке озьы ачим асме настроитыса, дипломме басьтыса, мон берытски гуртэ. Отысь со фото Черныхлэн, Голдина солэн фотографиез. Ну, техник-строитель со адями, кудӥз милям колхозын выре конкретно организация, снабжение и проверка качества выполненных работ. Секыт ӧвӧл, как бы интерес вань. Городын тани мон ужаку, тазьы вал, как бы, ну, ӵукна секыт султыны, как бы, возьмаськод рабочий нунал кубырос, пукса тазьы компьютер азьын. А татын, как бы, ӵукна син усьтӥське ке, всё, вспоминаешь, кыӵе проблемаосыд вань татын на стройке, сое-тазе дасяны кулэ, всё, изён быре, и махом ӝыт гинэ вуэ тоже. Тон не успеваешь ужъёсты лэсьтыны, всё, ӝыт вуиз, бертӥськод, пайда ӧвӧл ни, изьыны и заново. Ну вот, короче, озьы интересно. Тани Парчи, Гуиспудга, тани ӟучен шуиське ке со, туж чебер интыын. Тани, например, кытын мон вордскемын, Ӟозгуд починкаын, отын всё-таки сыӵе интыосмы ӧвӧл. Кызьы мон тодӥсько, татын туж трос тыоссы. И татын но, тани кытын мон ужасько, прямо вӧзамы ик, музей дорын вань тымет. Кудӥз шоры ӵем или ульчае потӥськод учкыны, особенно али сӥзьыл, вань писпуос ӵужесь, гордэсь, чебересь, сюлэм ик оло мар луэ. Дышыны выйисько ай. Иж бӧрсьы кӧня ке секытгес перестроиськыны, шуод-а, мар-а. Ижын тонэ трос калык уг тоды. А татын ваньзы адӟо, ваньзы тодо, даже не тодо, а тодэмзы потэ. Гурт калык адӟе, И кызьы со шуэ, обсуждатэ, осуждатэ, тӥни соиз гинэ мыным уг кельшы. И раз мон виль всё-таки адями, тем более партчилы мон виль адями, ну, учко, озьы но, тазьы но учко. Гужеме, июне, мон кузпалъяськи, невестае мынам соседний гуртысь, нимыз Алина. Ог-огмес шедьтӥм уже и школьный дыръёсы ик. Сюанмы шулдыр вал, кык нунал гулятьтӥм, природаын тани пуким, ой, отын шулдыр вал, да. Куазь ещё удалтӥз на ай, нормально. Улон кыӵе должен луыны, шуо, чтобы ӵукна уж дурад мед кыскоз, а ӝытазе дорад мед кыскоз. В том смысле, что ужед мед интересный луоз, а дорад мед тонэ возьмалозы. Ну, со не удовольствие. Азьло вот таӵе пулэсь лэсьто вал сис. Интересно. Озьы, я. А куно со методэз, номерез ини таиз со? Тани. А ВРМК? Мон сразу аслым шуи вал, что школае мон ужаны уг мыны, школаын секыт. Пиналъёсын мон ужасал. Но кызьы, адӟисько, кызьы мама ужа, со школаын ужа ке, пиналъёсын ужаны соослэн дырзы уг тырмы гес-а, мар-а, шуод, соос бумагаын. Таиз асьмелэн армие кошкисьлы. Со сюресэз быръи. Уг тодӥськы, кызьы улон дальше мыноз, даже если мон, не знаю, кошконо но луи ке татысь, мон аслым туж трос мае куто, даже уже мон туж трос мае кутӥ ини, кызьы со шуэ, опыт, опыт. Тӥни озьы, и мон уг шу, что мон не отын, что мыным кулэ луыны кытын ке мукет интыын, озьы мон шуыны уг быгатӥськы али.